من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. Соьга масийтта ма хаьттинера кху мархий баттахь еш йолу запись тӀехь массанхьа и цхьа мукъаддима ю ахь дӀаволалуш еш, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлла. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة. Хастам бу-кх АллахӀана, вайна совгӀат дар совдаьккхина волуш волу. بأن أدركنا شهر البركة والرحمة. Вай беркате, къинхетаме бетте довлийтарца, хӀо мархий батте вай довлийтарца. فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة. Иштта вай догӀмаш хӀо мархий баттахь ламазаш дарца, марха кхабарца, буьйсанаш денъярца синтеме хилуш. وفرض علينا الصوم, Дала вайна марха кхабар тӀедиллина хӀо баттахь, ليكون حصنا لنا وجنة, иза вайна чӀагӀо хилийта, вайна щит хилийта. وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة, хӀо баттахь жоьжахатин неӀарш дӀа а чӀехха, ялсаманин неӀарш дӀайиллина оцу Дала. Иштта и маьӀна долуш яра и мукъаддима, доцца аьлча. Тахана доцца хьахор ду вай Делан пурбанца Лайлатул-Къадри буьйсанах лаьцна, вай Лайлатул-Къадри цуьнан дозалла дийцар, и муьлха буьйсанашкахь хила тарлуш ду элира вай. И Лайлатул-Къадри вай ма-хуьллу доӀанаш дан дезаш буьйса ю-кх иза. АллахӀе деха хӀумаш вай шорта ду. Ӏаишас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, хаьттина хилла цо, ша Лайлатул-Къадри ялахь, оцу буьйсане ша ялахь, ша цуьнга АллахӀе хӀун деха деза, хӀун доӀа дан деза ша аьлча, سل الله العافية, Ӏафият еха аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Я АллахӀ, اللهم إنك عفو, я АллахӀ, къинхетам беш ву-кх хьо. Къинхетам бар дукха дезаш ву-кх хьо. Я АллахӀ, соьх къинхетам бе ахьа аьлла. И доӀанаш де аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, Ӏаишатига: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Единственном числе аьлча, فاعف عني аьлла хуьлу. Амма множественном числе хилча, فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا аьлла хуьлу нагахь дукхаллин терахьехь олуш далахь. Амма цхьаллин терахьехь: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Я АллахӀ, къинхетаме ву-кх хьо, къинхетам бар дукха дезаш ву-кх хьо, я АллахӀ, соьх къинхетам бе ахьа аьлла. И доӀа дар дукха де аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Иштта кхидолу доӀанаш хьайна АллахӀе деха лууш долу хӀума. АллахӀаца дукха дагавалар, цуьнга деха шорта хӀумаш ду вай. И буьйсанаш ларъеш, къаьсттина хӀо 10 буьйсан чохь, къаьсттина витр буьйсанашкахь, нечётный, 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа. Оцу буьйсанашкахь АллахӀе субхьанаху ва таӀала къаьсттина АллахӀе доӀанаш дан дезаш ду-кх вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.